Bonjour, اليوم غادي ندير لا فيديو بالعربية نظرا للطلب ديالكم نتوما لأن لا بلوبار قالوا لي أنهم بغاو لي فيديو ديالي بالعربية. دونك لا فيديو ديال اليوم غادي تكون عبارة على دي زانفورماسيون سور موا ولا لا بروشين فيديو ان شاء الله غادي تكون بالطلب ديالكم نتوما. لا فيديو اللي بغيتو نديرها كتبوها ليا لتحت في لي كومونتير، سوا تشالنج ولا اي حاجه بغيتوها انا غنديرها لكم، ولكن ما تنساوش تكتبوها لي تحت في لي كومونتير باش نعرف انا شنو باغي، ما نديرش اي حاجه هكا بيتمون. اي اون بليس ما تنساوش دير لايك اي وضغطوا على هذا البوطون هذا ديال سبسكرايب ولا ابوني. ودابا يلا ندوزو على الفيديو. La vidéo ديال اليوم غادي تكون مقسمه على جوج، غادي نعطيكم دي انفورماسيون سور موا و دي انفورماسيون sur la chaîne ou bien sur YouTube en général. Alors, des informations sur moi. Alors, des informations sur moi. Donc, l'information الأولى أنا غادي نعطيكم دي انفورماسيون تقدروا أن نتوما تقولوا أنها ساهلين، أي واحد يكون عارفها، أو دي انفورماسيون ان بو كومبليكي أو بيان لي شوز اللي أنا كيعجبوني أو الحوايج اللي ما كيعجبونيش أنايا. أوكي، غادي نبداو. أنا سميتي منار، vous le connaissez. J'ai 12 ans, عندي 12 عام، ساكنة في المغرب، عندي في ورزازات، كنقرا في البروميير اني البروميير اني كوليج. كنبغي بزاف اي حاجه سميتها الفاشن. علاش؟ لان الفاشن فيها بزاف ديال الماموريات انا كتعجبوني، فيها عالم التصوير في الفاشن، فيها الكاميرا في الفاشن، تقدر انك تستعملي الكاميرا فاشن بيان سور تستعملي الكاميرا. دوزيامون في الفاشن كاين لا مود، في الفاشن متبعين لا مود لان الفاشن هي اصلها لا مود. دونك هادشي كتعجبني ايضا. و شو كيعجبني في الفاشن اي حاجه فيها الميك اب. جادور فريمون ميك اب، نايل ارت، كلشي انا كيعجبني في الفاشن لان كنحسها زوينه بزاف. الفاشن كتهضر على الموضه، انا فريمون كيعجبني نصمم الازياء واخا ما كنعرفش بزاف، ما كيعجبني نصمم، كيعجبني نحط الابداع ديالي في اي حاجه. نقدر انا يكون شفت شي كسوه لقيتها في شي مجله انا نزيد لها اللمسه ديالي، كتبغي انا وداك الطابع ديالي انا داك اللمسه تكون مزيوده في اي حاجه. صافي هادي الفاشن، هادشي علاش انا كتعجبني الفاشن. دونك سي سا. صافي ماشي شي حاجه اخرى. دابا انايا كيما قلت لكم انا كنعاشقه الشوكولاته، جادور دو شوكولا اولي، او ماي جاد. Alors soit chocolat au lait مع Oreo, du caramel, tout ça, j'adore. Je déteste le chocolat noir. Il est dégueulasse. Bon. Alors maintenant on va passer à la deuxième. هاد الفقرة الثانية كما قلت غادي تكون concernant la chaîne ou bien concernant le YouTube. كما قلت في الفيديو السابقة أن لا شين هي كتنقسم بزاف ديال الأمور، دي DIY، des séries, quelque chose de la beauté, des conseils, trop de choses, mais les choses que vous aimez. Et une chose, s'il vous plaît, vous n'oubliez pas de me dire la prochaine vidéo, qu'est-ce que vous voulez voir dans la prochaine vidéo, soit n'importe quoi. La chose que vous voulez, je vais la faire, bien sûr et bien sûr. Alors, concernant la chaîne, moi en premier la chaîne, comme vous avez vu, je l'ai fait avec les 4 stars. Il y en a des stars qui m'ont dit dans les commentaires qu'ils n'ont aucun problème. Moi j'ai pas dit tous les stars. J'ai dit vraiment une ou bien deux. Mais j'ai pas dit tous les stars, ok? C'est ça. Encore une chose, il y en a de Magic Star, il m'a dit, il est vraiment très fâché de ça. Et moi je l'ai dit, s'il te plaît, de Magic Star, c'est pas toi. Je parle vraiment pas de toi, je me parle vraiment, moi je parle en général, ok? Et c'est ça. Maintenant on va passer à la chaîne. Alors la chaîne انايا في لاشين ما بغيتش انني نتحكم فيها. كما قلت لكم لاشين انايا كما قلت لكم من بعد كنا غادي نديروها حنايا لي 4 stars. Après on a eu trop de problèmes donc on n'a pas terminé. Il y en a juste une star qui il a vraiment eu des problèmes et les autres ils ont dit alors si une est supprimée de la chaîne, donc la chaîne ça va être 0 0 0. Et pour moi j'ai dit non, moi je termine car j'adore le YouTube. Et il y en a une très belle youtubeuse qui m'a aidé vraiment, Inès Channel. Ils vont écrire là.
Inès Chanel, que moi j'adore vraiment cette youtubeuse, car il m'a trop aidé pour terminer ma chaîne. وهذا الشيء انا اللي خلاني انني مرتاحه بزاف، لان كنلقى ناس داعميني باش انني نكمل، سواء لي زابوني ديالي بزاف ديال الناس كانوا تابوناو ليا في الانستغرام في السناب شات، بزاف ديال الناس زادوا جداد اللي هما من لاشين ديالنا مالا ستار بيان سور. دونك انا هذا الشيء فرحني بزاف، وسمحوا لي لان دوبي لونطون جو با في اون فيديو. دونك moi donc je vais faire 2 vidéos donc chaque semaine dès que maintenant. Faire 2 vidéos, je sais pas vraiment très sûr car le de l'école c'est un peu difficile, mais je vais donner la chaîne le temps de la chaîne et le temps de l'école, le temps du révise et tout ça. Et aussi je vais faire des giveaways, pourquoi pas, mais des giveaways marocains, des giveaways dans le Maroc. Car il peut dire, car il y en a, vous pouvez dire bah, toutes les abonnés sont marocaines alors. Maintenant, il y en a des autres qui sont français, qui sont de ma famille. Donc, les giveaways sont entre marocaines. Mais si notre chaîne est grandit, je vais faire des giveaways concernant tout le monde. Inch'Allah, là. Et ben maintenant, pour les filles qui m'ont dit que la chaîne, vraiment j'ai eu trop disent l'arabe, 2 disent le français. Moi vraiment, vraiment mon cœur était creusé, car il y en a des filles qui m'en disent l'arabe, pas le français, pardon, car j'ai eu l'arabe trop que le français. Et ben maintenant, on a fini la vidéo. Vous n'oubliez pas d'écrire la prochaine, qu'est-ce que vous voulez voir dans la prochaine vidéo en bas dans les commentaires. Et maintenant je vais vous dire gros bisous et à la prochaine. Et vous n'oubliez pas de cliquer sur like, abonner et aussi de publier le hashtag les stars de Manar. Mais jusqu'à maintenant je n'ai pas vu aucun hashtag. Vous n'oubliez pas de publier le hashtag les stars de Manar. Et maintenant je vais vous dire